pherangke abitung atum aphan nangchopateng pen nangchetongdun apot nelitum akiro pi. Neli men Habe Ingti Lijang lapen neli APHLC Central Committee along Joint Secretary Finance lapen kopi athesi pini nanglitum aphan nangchopha nangkok ma athepi ke lahenlo. Kehai Tuliram Ronghang along isi BJP ekta isi a-group atum B team si pu nangkokpo, athe dak Duar Amla along ke a-team do. Akehai Prabhat Chandra EM lo, local EM lo, alangli group le kaprek, lapen ke non akehai Lipson Bey, lapen non akimi BJP atum do, latum angbong isi activities kachiteng bai latum. Komat atum si la CEM along isi credit longji ma, sympathy longji ma, laso aputhak si latum activities abang kachiteng bai. Laso alokot si non nelitum la APHLC atum aphan abang ke la kehai Lipson Bey atum, alanglitum si penang an nelitum aphan la case kejang, jail kejang, ante case kedovoi atum aphan abang convince lo, alangtum aphan case nangpajokji pu amen pensi alangtum aphan BJP pajoin ta pajoin bor-idetlo. Lasi nelitum kepudunji athai ave, muthe alangtum aphan nelitum la jakong ave, kerapdunji aphan ave lasi. Nelitum abang ke ningthelo la prapjin pen chiklo jon jon angbong si alangtum a-case abang ke pajok ponpo pusi nelitum abang ningthelo. Lapen halatum nelitum amonit kedun atum anta puthot nelitum along si chevangphli lake, nelitum lake kachingki mek do. Lapen alanglitum abang ke nelitum kaita welcome lo. Lapen isi 20 arni kejoin a-group atum an ke lake nelitum along si puthot vangthupo lake nelitum alangtum aphan lake kedengji aphan puthot dimplong ke nelitum thik piverlo. Lapen alanglitum aphan ning ke-oi thang alam ta ave. Neliphan latum tangka chodet pusi latum alanglitum ningjelo, seta labang ke ahok kali, neli tangka ke lake cholongle. Central Committee nelitum a-president akehai Sar J I Kathar nangkepi, case apharman cherapdun nangji pu apharman nangkepi ateng pen neli alanglitum aphan neli tangka pipajir dunlonglo, lapen nelitum neli along a-proof mata dolo, nelitum online payment si pi, alanglitum aphan nelitum asave setame nelitum cherapdun longlo. Lapen neli ning oi-e, neliphan alanglitum tangka chodet pu akoi nangpilo la. Neli ning oiji alam ave, athe alanglitum aning kehang pen le alanglitum kipu kali. Akehai Lumding Terang lapen ke alangli Ri Sangho atum, alanglitum aphan BJP asongja atum, komane Abe Sangho, komane Teron Sangho, non MLA kiki ticket kehangdun amonit lo, lapen akehai Bijoy Teron alanglitum tahai po pressure kipi ke, je lamvoi pi pen alangliphan arbok ni pu alanglitum ningje tahai pini. Laso apotsi alanglitum ningjedetlo neliphan tangka chodet pu alam. Seta alanglitum aning kehang vet ke lake ningjeje. Athe alanglitum tangka asap tame alanglitum parideng longlo pu alanglitum ningjeje. Muthe alanglitum aphan nelitum ning oi thai ave. Lapen alanglitum BJP join pu seta nelitum along kevang thuji alam do, lasi alanglitum aphan ke nelitum kaiketa nelitum dimplong pekponji, lapen alanglitum aphan nelitum in pen ning poiji alam thangta ave. Lapen number point hini abang lahenlo, BJP atum parnisi het tarik 20 arni nelitum APHLC hala Lumding case kepho a-group, la jail kejang case kepho a-group atum aphan alanglitum BJP atum jabordos pen alanglitum aphan BJP pajoin choklo. Jabordos pen BJP pajoin athepi alamthe ke lahenlo, case nangpajokpo. Case nangpajokpo pu amen pensi BJP kepajoin. Lasi nelitum kepudunji abang ke alanglitum a-case labangso achiklo angbong BJP asong atum pen papajutpi serak nangji. Jongsi la chiklo jon jon ni angbong jongsi la alanglitum a-case pajutje pulo tangke nelitum BJP asong atum aphan jame nelitum lake pachobai asong mate pachobai thektik thektik asong atum pusi nelitum rara thengno nelitum vanthu nangkok pu labang. Jon nuni pu abang ke ahul amatsi adaksi, ko-an ma har 300 a-capacity na. Lasi kosonsi nelitum APHLC atum le bang suri isi pu keklang ma. Lale. Lasi labang ke ahok kali, rat aphan kapamanghu ka. Rat ke bang hundunde ja seta latum ke jor jobos pensi kepon. Jor jobos pensi pon, ajak atum ke a-voter ID ave ta dolo, jat ta dolo, dak pen kedun atum anta kong. Lasi hala kedun atum abang ta chechini. Alanglitum ke Tangka maha do, gari do, lapusi alanglitum dunbomlo, jat ta alanglitum ahok pen lake dun ke kali. Latum kachobai alam saide. Lasi neli pudamji abang ke laheno, alanglitum pan ke chobai nangne jat seta rat atum aphan pamanghu nangne lapu ke. Nelitum dak penta, dak Vothatlangso penta ko-an ma kedun nelitum si chechini. Nelitum ke Duar Amla abang ke lasi nelitum pan